on välismaale või inimesi, Eesti tegelikult veidi näeb. Kus nad meil sünnivad elama oma teede parandustega asjade peal. Ja siis nad ei normaalselt teed ka, vaid teevad asfalt teed. Tule taevas appele, ei ole targemat välja suutud põhjada siia loodi. Teestus, et see tee värkida, see tegelikult ei käi niimoodi, see oleks ammu tehtud, kui nad oleks tahtnud tehtud saadud. See raha tagasi ei ole. Ja kui oleks, oleks see väga jube olukord. Moskva, järgmine peatus. Aga vähemalt see operaator on alati väga optimistlik ja olenemata ilmast. See on tegelikult väga hea, et see pandi naine sinna rääkima niimoodi. See vähemalt tõstab meeleolu, sest olenemata vaatepildist on temal optimistlik hääl alati. Selle asemel, et siin puudega suhelda, et kuule, et kuidas teil see, räägige meile vanase lugusi, mis juhtus, nad lõikavad siin niimoodi pooled juured ka läbi, ma ei imestaks. Tõesus materjaali.